Saúde Munisípiu Dili rejista númeru kazu dengue hamutuk 267, no na'in-rua maka lakon vida. Tuir dadus husi Saúde Munisípiu Dili daudaun ne'e, númeru kazu dengue iha fasilidade saúde sira iha Munisípiu Dili kontinua aumenta kada loron. Husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, kazu dengue sa'e ba 267, husi númeru ne'e labarik na'in-rua lakon vida, no na'in-tolu ho kondisaun grave. Janeiru mai to'o Marsu horisehik, dia 23, ita hamutuk 267. 267. Tanba ne'e mate na'in-rua. Mate na'in-rua, mate na'in-rua. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e mak dadus, Janeiru iha 75, Fevereiru iha 108, Marsu iha 84, to'o horisehik, dia 23 nian. Tanba ne'e haree ohin nian, depois ba oin, ita haree took aumenta tan hira. Ha'u hanoin ida-ne'e maka dadus munisípiu Dili to'o horisehik. Tuir relatóriu ne'ebé ke sira iha, 181 kamaan, depois ida natoon ne'e 83, ida hanesan todan uitoan, três pessoas. Ne'ebé ke agora baixa hela iha sentru saúde sira. Idade barak liu mak 5, 14, tuirmai 1, 4, depois tuir tan 25, 49, tuirmai mak menus husi tinan 1. Husi kazu dengue ne'ebé hamate pasiente na'in-rua, ida ho idade tinan 9, no na'in-ida ho idade tinan 4. Daudaun ne'e ekipa Ministériu Saúde halo ona fumigasaun ba área risku ne'ebé rejista kazu dengue, hanesan iha postu Dom Aleixo, no mós área Caicoli. Aleinde ne'e, Diretór Saúde Munisípiu Dili husu mós ba komunidade sira atu halo limpeza rotina iha ida-idak nia uma, hodi redús kazu dengue. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.